Ukanti namhlanje silapha eZwelitsha ezone 1 kwindawo ekuthiwa kusenyobeni apho khona umama uNomonde Lindelwa Sthungu ebefudula ehlala ke kwizindlu zesubsidy kwalapha eZwelitsha. Umama lo uye kwathi ehleli kwaze kwagaleleka abasemagunyeni bemgunyazisa okokuba aphuma phele kwelikhaya njengoko ke ebengakwazi ukubhatala indlu le. Nangona ke umyeni wakhe ebedukile engekho iminyaka emashumi amabini anesithathu engasabonakali ekhaya. Ukanti abasemagunyeni bamgunyazise okokuba makaphuma phele ilanga lingekatshoni. Ukanti namhlanje uzibhaqe selehlala kule meko. Ukanti ke uncedwa ngabamelwane okokuba akwazi ukuzenzela ukutya. Ukanti ke abamelwane bamane besiza gqolo bezokumhlola okokuba uphila njani. Njengoko ke umama lo engekaboni ngokwasemehlweni. Ukanti ke uye wasinabisela wenjenje. Kuthe ngo-2000 funeke ebuyile ze ekhaya. Ndiyamfonela i-date pha kuDisemba kodwa wayezawuvala kuba iChristmas yayizaba ngomvulo. Ndiyaziphidanisa ke ngokuphaya kodwa ikho into ene-21 ndaba yile wayezabuya ngayo andisakhumbuli kakuhle kodwa ke iphayana ne. Then ke uyabina msini nxa ndimfonela mna ngolohlanu andimfumani. Fonele Friday andimfumani, iphele Friday bengumgqibelo. Ndifone ngomgqibelo andimfumani. Unefoni ke sendiqoma andazi kwenzeka ntoni na. Ndiphinde ndifone ifoni isifele yakhe ndifake ku voicemail. Ndibe nento ethi inoba ufumene aba bantu bahluthi ifoni. Ndikhawuleze ndifonele u-cousin sister wam oseBhayi. Sithi xa simbiza yeke nguNosipho kodwa sithi Thalala. Nyani uhlala eAlgoa uThalala. Drive uThalala wabheke New Bright, ihlala eNew Bright umyeni wami. Wabheke New Bright wamchekisha kuthiwe New Bright khanga abuye emsebenzini ngolosine. Ndibe sendifonela ke ngoku ifamily yakhe apha eQonce. Ndibe ndaqhuba ifonela Monday, la Monday ngulo uyi25 yeChristmas sikhwele sibheke eBhayi. Xa sifike eBhayi nyani akekho. Sijikeleze siye nase-Enjoli yotshekishwa ezibhukwini bakhanga khwele na. Nansi ba akekho khanga khwele. Sibheke police station. Police station kutshekishwe kuthiwa akekho kodwa ke sithi ke athi mapolisa ayizamkhangela mhlawumbe nasiphinde isidumbu esifumanekayo uzamkhangela. Ngolosibini savuka sabheka kukho la police station seBhayi kuthiwa isem yayile grants ngela xesha lala rhulumente. Hayi ke sotsho apho ndihamba nobhuti ongumkhulu wakhe efamilini. Fike apha kusihlale ke nyani sisibeka istory achekishwe kwicomputer athi lo elipolice kuzo zonke ipolice stations zalapha eBhayi akekho ngoba la computer inkulu ifidelana nazo zonke ipolice stations zaseBhayi. Sigoduke siyotsho endlini bengolwesithathu ngathi ayi27 siye emsebenzini. Fike emsebenzini sireport. Okay kuthiwe kulungile uzakuchekishwa pha kweza book basayina kuzo. Kumanzi bangolosine ungenile u-in wangena waphuma u-out. Abephumile u-out akangena ngeFriday lebefa boqhubelisa ngayo. Uthiwe ke ngoku masihambe sigoduke bazasincedisa uchekisha. Nyani sigoduke siye napha eNyulo Court. Siphaya sifike sakugcwele kuyaxoxa siye pha sijonge sifuna simboni sigoduke sifike sihlale. Ngolosine lowo ngathi ayi28 sibizwe siye emsebenzini. Kuthe sawunikwa imoto. Sizahamba ezazibhedlele zonke zaseBhayi ngale moto. Sihambe sikhangela unknown ntonto. Nyani sihambile ke sazigqiba zonke nezingaphandle idorophana akekho. Sabuya sahlala. Ndisahleli njalo waphinde wafika usheriff. Wathi mama buyinikiwe idate ebhankeni. Ndithi bendinikwe idate ebhankeni. Khange ngayiqhamda bendisazama into bana urhulumente andibhatalele ityala lendlu. Andifuni imali kume esandleni ngoba ndiyayipeya imali yami ehla inkamnkam. So ndizazibonela ngale mali enkamnkam okuba ndibe nendawo yohlala.
bathi ku sheriff mama sifune ilanga litshona ungapha kwamasango kanyanzele bangaloo mini ke ndithutha impahla iye kuba melwane ayabi nani ndofuna indawo yohlala ndayifumana indawo yohlala ndahlala egumbini komnyumsi ndahlala into endifunayo ngoku ngamandla ndifuna indawo yohlala musinani nxa nijonga apha phandle ayikho right le yathi yabo kodwa kayinani bandihlela akho nto yenzekayo yabo ngoba bakhona abantu abandinceda abandijongileyo endihleli nabo eziphosi ezimbini ezingapha nalingapha ndihleli phakathi kwabo yabo akho nto yenzekayo kodwa ndifuna indawo yohlala enye into ebendiqomba ndiyayililela urhulumente makazame imali omnyena makazame imali ngoba babe ndinayo imali omnyena ndinanto ngesandifumana indawo yokuhlala ngoba ngumuntu yaso ezo nto ezimbini endizifunayo imali yomnyena indawo yokuhlala yoza andilelaka ngamade apha. So ndamcela urhulumente indlu imali yomyeni wakhe uNomonde kuba kaloku egqibeleni naye ngoku uyakhula izigulo ziyakhula xa uphila ngemali ye-disability grant awukwazi ubheka kogqirha apha etawuni nazo koogqirha uphela ngobheka ekliniki but ufumanisa into okokubana ndiye ndincame ke ndibulele into okokubana ndibana uThixo andinike loo mandla into okubana ndincame into okubana into azinidayo ndiyam-assista naxa egula ndimthathe ndimse kwagqirha ntoni zonke ezo zinto zinjalo because naba abantwana ashiyeke nabo abanamisebenzi kuthiwe umuntu uphangela endaweni ethile omnye nake akakwazi ufana kwasikorobo eso lo uyilasbon uyabona so ndiyacela into okokubana uNomonde imali yakhe yakwa transport indlu bamakahlale ewe yena i-attempts kudala ezisenziwa nanto ezinjalo kodwa ke ayizange ke noke kifikele kwekuhla abantu abamameleyo nabantu ababonayo bakhe basizame basincede kamandi sikhona into okubana uNomonde njobana engakwazi engaboni nje because akakwazi ba azihambele seseclinic sesiyaphi kufuneka ekhatshiwe nokubana wenza ntoni yonke into kufuneka ekhatshiwe. Ukanti ke njengoko umama lo elala ngenyembezi imihla namazolo umyeni wakhe owadukayo esemsebenzini kwa transport ukanti ke kunanamhlanje akukabikho nto ivakalayo ngegama lakhe. Siyabongoza ke kurhulumente nakubantu abanobolwazi ngomyeni kamama okokuba akwazi ukulala ubuthongo obuhlayo afumane ingcazelo. Ukanti ke ndingu-Anathi Khave kwindaba zeZwelitsha Online TV ndisezwelitsha eQonce.